Nangtum aphan Karbi Anglong channel program project lo kardom aphansi, nangtum aphan lapen apar pen tong neli kedo abang ladak Theng Korchok keparlo ladak, Dolamara havar alongsi neli duklo ladak Dolamara ladak, hithi adung het mate Dolamara town along ladak, pini ladak BJP atum pen mass joining kedeng mate bang, kiri abel kini do ahut ladak bang kiri abar sai ladak tengpon laso program along ke-ongdung APHLC mate Congress atum methang asong pen aning kachethek kave pen ladak non kedobom Bharatiya Janata Party mate chek pen BJP atum along kachepa-okdun pharo pharo amonit ladak nangkachepa-okdun do. Kopi apotsi alangtum methang asong along kedamtang ke alangtum methang asong aphansi pangtanglo, lapen methang asong aphansi alangtum charjaplo, kepahaiji aphan. Pi apotsi tangte alangtum APHLC lapen Congress along lapen kaprek kaprek asong along che-osi ladak BJP along nangkachepa-okdun ma labangso alamthe aphuthak neli klardak pu ladak nangkachepa-okdun mati mate ladak nangkedun ma nangkejoin dun, pi nangkejoin dun abang phi ong khuna pen arjuji. Athe ladak la leader atum si ladak nangchepa-okdun atum thekponlong lasi nanglitum aphan atum klardak pen Karbi Anglong atum aphan klardak pen kopi apotsi BJP along nangchepa-okdun ma nanglitum aphan klardak pen kachiniji aphan non alangtum adung neli pate bogoi pol atum lamthe isi ni atum aphan, kachini aphan neli arjuponpo. Neli arlo an duri pu ladak ko-an amuluk ko-an ma kedamtang ladak BJP a-program kebi mate BJP atum along ladak armu chinglu bang bai along lapu-an ong-e seta pini abang ladak monit dopik asonsi thekponlong ladak penter ahem arlo tame, chejangji si abhara tame arjap thip asonsi itum thekponlong BJP atum kechari akeme pen ajoksi monit atum kevanglo pusi ilitum ta chinipon. Lasi ladak APHLC atum lapen apar Congress atum penang an kejoin dun do. Lasi kopi apotsi methang asong pen che-osi ladak BJP along nangkachepa-okdun ma labangso alamthe nelitum kachiniji aphan nelitum ladak APHLC lapen Congress atum along nelitum kahumri damji aphansi nelitum damji-po latum methang asong che-osi ladak BJP along kevang alamthe aphuthak. Kopi alamthe aphuthaksi kevang ma la klardak pen kachiniji aphan nelitum adim aklong an humri dampo lapen abang chetongponpo. Nelitum lamthe isi ni arjupon non, ko-an amuluk ko-an ma nelitum thekponlonglo non ladak, Team Karbi Anglong pensi ladak kevang ladak, itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai lang non ladak si duklo non ladak program dengponbomlo lasi nelitum langpon iknon non abangke ladak kaprek kaprek asong pen nangkache-odun atum aphansi neli lamthe isi ni arjuponpo. Tangkring Duarbagori angkang kelang atum tame kechari abangphu along. Lapen apar tame kopi apotsi methang asong pen che-osi ladak BJP along kachepa-okdun ma labangso alamthe aphuthak ladak kachiniji aphan neli arjuponpo. Aphrangsi nangli men tha dei ha, nangli men? Neli men Kensing Ingti. Kensing Ingti dei. Oh, Kensing. Bete pini nangli kajubang tu bang lalo. Nangli APHLC pensi kevang. Oh, APHLC pen. Ante nangli APHLC kedamtang opposition party ke APHLC si tangkringlo. Ante APHLC atum pi apotsi APHLC along kedo pi apot ning kachethek kave si nanglitum ladak kevang. Ahok pen abangke APHLC aphan ning kachethek kave ke lalo athe non ke methang jongjong akeng kacharjap pulote APHLC pen ke-un-e. Athe itum konatma arleng ke-ong, konatma monit ke-ong, konatma keklem kedam keme, lapen nelitum keklem kedam thek, me thek-un-long pensi Sar Tuliram Ronghang ekejapon, Team Karbi Anglong aphan ekejapon keme kethek-un-long apotsi nelitum tame alangli along kengkam chejordunlo, lapen kevangjilang MLA election, lapen MAC election an tame BJP asorkar, lapen BJP aphan kepahaiponji aphansi nelitum chesik chedang pensi pini bangso akai along vanglo. Pini nanglitum ladak Duarbagori APHLC atum bang ko-anlo kevang? Nelitum mene ke APHLC pen kevang bang nelitum 403 ne population do. Bang 403. Ante nangli kedamtang APHLC along, ladak Duarbagori APHLC along kopine asai keklempondun do? Neli ahok pen lam abangke kedamtang MAC ahut pen neli cherap chetodunlo, lapen MP ahut cherap chetodunlo, lapen neli dak Duarbagori APHLC CC committee along abangke neli assistant si hadak neli khidunlo. Ante nangphan karju kangtung abangke lalo. Nanglitum ladak ke ne APHLC atum mate, APHLC atum abangke BJP atum along join dunlo te nelitum monit kali pu. Ante nangli ke BJP along, APHLC along nangli klemdun vek ma? Oh, lake social media along ke bang ta kehai aphan ke nangkok mati dei, lahai abangke social media along pen ta alanglitum political kapathuji aphan ta ninghang tahailo. Lapen nelitum ahok neliphan APHLC atum lam nang-arboklo, lake APHLC binong kali meeting nangdun pijai pijui chot pusi alangtum social media along pachethanglo. Tame nelitum neliphan kalima kalang ma pu dak Dolamara mate Duarbagori arat atum amuka Kensing Ingti APHLC kalima kalang ma pu. Penang ongdung a-Karbi lapen penang an ongdung arat neliphan nangchini. Apotsi alangtum social media along jonghe than pachorai sitame rat atum masi alangliphan arjuje lapen bisas leji. Si arjuponlo APHLC atum pen dak, APHLC atum helo non kedobom opposition party kangtangkri lo sitame pini dak Duar Duarbagori mate dak Dolamara angkang along armu kachepok asai kedeng along abangke BJP atum along Tuliram Ronghang kachari pon kachapon kepisen pen jok selang tumi bang 403 dak kachetong lo pusi alangli pen than ponlo. Bang alangli APHLC along klem vek vek lo pusi tame than pachini ponlo. Lasi non malomso pulote ladak itum asar mate itum along Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum selang atum lamthe isi itum Congress along kedamtang tangkring kachesong abang pulo, Congress asong along alanglitum kedamtang ke alangtum Congress asong alongsi dodun lo, tapi pini keklem si ladak BJP Bharatiya Janata Party along kevang ma laso ladak pen itum chini ponpo. Aphrangsi nangli men chethan tha. Ya. Nangli men chethan tha. Neli men Daniel Terang. Oh, nangli kedamtang ke Congress alongsi chepok dun tangte ko, nangli kopi apotsi BJP sorkar along nangli ke, kopi apotsi BJP sorkar along kevang lo? BJP sorkar along neli kevang ke Congress hingnopik ma APHLC hingnopik lapu le ne lapu kali. Sitame BJP a government henlo, non central punon, state punon, lapen district punon sitame BJP a government. Lasi labangso kemesen nangthek theklonglo. Lasi Congress kehai aphan sungchet lang pu ajoine si pini labangso amei along neli sitame chepa-ok dunlo. Lasi alangli kejapon kemesen, Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen angthek thekdun longsi pini neli march dunlo. Nana. Lasi arju ponlonglo ladak kedamtang Congress along tangkring kachesong abang pulo dak Duarbagori angkang ke tame pini alangli Tuliram Ronghang mate BJP kachari pon mesen, BJP sorkar kachari pon mesen, lapen pada me Doctor Tuliram Ronghang kachari pon kemesen angthek ketheklong alangli tame chepa-ok dunlo pusi chini pon. Nanglitum bang ko-an lo nangtum apar? 400 plus lo. Nanglitum Congress pen 400 plus. Nanglitum abangke Congress pen lo, seta nanglitum bang 400 so si chodam pini ladak chepa-ok dunlo. Lasi non abangke APHLC atum abang ladak opposition party lang dam pute APHLC atum kangtang pini ladak opposition party atum Duarbagori along keja atum jut bhai atum ladak chepa-ok dunlo, lasi alangli aphan tame lamthe isi nang pothu. Neli men Angelson Teron, neli apor ke nangli ke Congress along si top leader lo. Tangte pini apor BJP along ke nangli kopi nang case kedun lo? Pini neli la Team Karbi Anglong itum along kejapon la kehai Doctor Tuliram Ronghang, alangphan ning kachingsam ajoine si neli pini vanglo. Lapen neli kevang nangkok athe ke jo. Mane pina neli organization akam ta klemlo, social activities pen chenglo, kaprek kaprek adim along ta klemlo, lapen penang dak All Assam, North East pen chenglo, kaprek kaprek adim along ta ne phuri laplo. Sitame pini neli langdam-et matha-et si neli pini BJP along kevang nangkok abangke je tu akehai Doctor Tuliram Ronghang a leadership ke mepik pu ajoine si neli alangli along an vanglo. Lapen ne kevang nangkok ke mane neli ko, nelitum organization kedo ta chesongpiklo, an kachesong pen sitame ke success ta dolo, ke success sita dolo. Sitame neli ke bang neli jirpo atum mesen mesen ajirpo mane top 10, top 10 Guwahati University pen kepass student, Cotton College pen kepass student atum ada neliphan nangthanlo. Nangli ruling party along jongsi dodunde pulote nanglitum Dolamara arat aphan nangchelang thekthelo lapen Duarbagori arat aphan nangli ta chelang thekthelo pu lasi neli Doctor Tuliram Ronghang along patibok si Doctor Tuliram Ronghang abang alangli nephan nangpulo, alangli nephan nangkepu abangke klempon rapet nang, nangli rong Duarbagori kup nanama development kave adim nangli bor-ipon nang, klempon rapet nang pu ajoine si neli pini Malasi High School of first ke, Malasi High School ke 40 years choklo. Pini arni ta provincialize lang, lasi Doctor Tuliram Ronghang alangli pulo. Nangli jongsi neli along vanglo pulote ilitum klempon rapet nang. Ong an bor-ipon pen provincialize kuri aphan klempon pupusi alangli nephan nangpulo. Lason thakthak si tovar ta lo, tovar ta pini nelitum Malasi ke, kethek kere ke-ong nai ajaga lo pu Malasi. Sitame pini arni tovar ke longlelang. Sitame neli Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri long, alang abang pulo, lata klempon nang, alangli nangkepu ajoine si neli lata vanglo. Bachikrang. Bachikrang ta ne mehang thekplot pen lo kedo. Sarso rong ne mehang thekplot. Pini Dolamara Duarbagori alongsi mehang theklo. Konatsi development kedo ma kave ma ke ahok lo de. Development ke already 70-80% kedo lo Duarbagori. Just tovar cholo. Lapen ke Malasi High School provincialize nanglang lo. Laso aputhak nelitum chingki chethan si akehai Doctor Tuliram Ronghang pen chingki chethan ajoine pen alangli nephan promise nangpilo. Lapen alang pa successful pulo. Laso ajoine si neli isi ning kethe do ajoine si neli pini BJP along vanglo. Nangli nangtum Congress atum bang ko-an dolo pini nangli? Pini itum Congress pen kevang 405 ne do. No. 405 ne do. Tangte election nangji ke MLA election si ke mundeng asengkan nangji. Lason bong si klemkledet pulote election aphi aphrang ke kopilo nangli klem ke? Election aphrang mane klemkleji alam avelo. Doctor Tuliram Ronghang alang promise pidetlo te pidetlo, alang klemvek pu lake. Lake 100% lo, ne guarantee lo, athe ne alang pen ne kachingki chethan, netum kosonsi kachingki chethan ma, la neli mane kachingki chethan along mane neli isi kya kha do, trust dolo. Congress pen kevangji dolang ma? Dopiklang, nelitum ke just tongsekot pen pucholang, non 400 kevang ta, 405 non tongsekot, just netum aphan nangpi ke date 2, laso chiklo May date 2 si date nangpi cholang. 1 month nangpite ne, within 15 days, 10 days nangpite netum 1000 bak plus detji, 2000 ta plus detji. Nangli laso tovar mane Duarbagori arat akar-i long nangji. Oh, long nangji pu ajoine si neli vanglo. Ne methang jongjong le vang kali, Duarbagori akar-i lapen Duarbagori arat ta neliphan asonsi nangpulo. Nanglitum ason son kecharli ong muchotchot atum jongsi along nangtum charli ong muchotchot atum jongsi thek muchot re muchot Team Karbi Anglong atum along nangtum chingki chethan un pen pet dote lahai bostu development bostu kelonglelo pu. Lasi dak Dolamara arat a-voice pensi neli dam athe Dolamara arat a-voice, Duarbagori arat a-voice ke lalo nangtum thek muchotchot. Nangtum kachingki dam, Team Karbi Anglong atum along kachingki dam thek muchotchot apotsi nangtum le damnon, chingki damnon lapen nangtum le bor-inoi pu ajoine si netum pini dak kevang pen iru chiringdunlo. Si angkang along Dolamara along Kensing Ingti Howraghat LA abarim APHLC secretary lo, alangli leadership pen lapen ke Daniel Terang, alangli vice president lo Block Congress, alangtum a-leadership pen bang 704 adon atum pini APHLC lapen Congress pen che-osi alangtum BJP along chepa-okdunlo lapen nelitum ta ning aklong pen dengpon. Pini ke dak Dolamara along ako dodaphet neli along vangthulo, don 400 dak do Duarbagori constituency si don 400 dolang, la pini nangledundedetlo. Dodaphet si neli chingki chethanlang, alangtum ke mo kaprek arni si alangtum abangke BJP along nangchepa-okdunpo, alangtum nangdun. Pini nangtum theklonglo je dak Karbi Anglong neliphan ko-an ma la social media along ahok hepin alam akoi nangkepitap, ko-an ma arnivangsi APHLC lapen Congress atum che-osi BJP along ban Team Karbi Anglong along nangchepa-okdun alangtum ta theklonglo. Penap ke dak Borjan constituency lo, penapdik ke lake Dhansiri constituency lo, penapdik isi abangke lake Kopili constituency lo, penapdik isi labangke tenarni abangke lapen Amreng constituency lo, lapen Socheng constituency si, lasi dambompo Duar Amla a constituency pen chenglok along tin tame APHLC lapen Congress che-osi nelitum BJP a party mate Team Karbi Anglong along nangchepa-okdunlo. Sir, la Kohora along la ilitum Karbi Anglong alongle kisuman bangso aphan non-tribal aphan kejor aputhak nangli nang. Nelitum ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke lake pilongle pusi nelitum cheperai-etlo. Bang akhei aphan longle pilongle. Lapen jongsi dak piji pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen permission en nangji. Alangtum done ave ne lake chinine. Alangtum angbong alam sita jongsi mane jongsi son kejor do pulote nangtum ta nelitum aphan isi approve nangpinon, lapen nelitum anta laso abangke ingsai tipo. Sir, tangte Bodoland lapen Dima Hasao ke Sixth Schedule area TET appointment pibomlo Karbi Anglong. Dak Karbi Anglong Autonomous Council ta nelitum prapjin pen advertisement kipiji aphan Chief Minister pen ansi dak Karbi Anglong vang ahut nelitum cherai-etlo, minus ta klang-etlo, prapjin pen advertisement pipo. Tangte sir, Sixth Schedule area ke panchayat ke thurlongle mate vote jok Panchayat election ke ave dak ke. Oh, ta tapi Karbi Anglong Duar Amla constituency angkang along dak 36 village do. Lapen hala ta 36 arong, mane adon do. Halatum ke dual voters. Laso ahut abangke, laso panchayat hadak kapibikok abangke, dak abangke Joyram Engleng CEM kedo ahutsi halaso ahut kibi. Lasi nelitum abangke non Team Karbi Anglong mate BJP party atum ke dak ke ladak dual voters kedo atum ke la 36 houses atum abangke dak Karbi Anglong si do nangji pu. Laso ateng pen Assam a Chief Minister nelitum aphan isi a-committee senglo, laso ateng pen itum dak non aphrang abang ke ladak Karbi Anglong chevanji aphansi bor-i. Sir, la Duarbagori la constituency arlo la CPMDK road la SOPD la so tovar tangsi. La ketangte an amukha netum blacklist kapakuri toilo, lapen ke mama keklemkle an atum aphan ke incomplete final bill kipiji aphansi hukum pi-etlo. PWD along sitame chokomar atum chevangve 100 angbong pen 40% ansi chevang chot latum. Lasi nangtum chevangve pulote netum la action enpo. Sir, tangte la medical staff atum la CHO ave la la Duarbagori constituency along nanghin. La kave apotsi netum non dak staff nangji pu hanglo, doctor lapen nurse lapen akaprek kaprek, laso kijum amukha kan netum state government pen tokjir pen pila lang ta prapjin pen nang. Sir, la Deithori Model Hospital along ambulance kehang pen nang anjir. Ambulance kehang kave an abang netum lo pi-etlo, alangtum prapjin pen nangpipo. Mondol atum jongsi aproman do pulote, approve pilo pulote nangthan do, a video recording mano lapen ke asakuri tengthan. La Kohora Suel abi apang anat ke ilitum Golaghat district si mandetlo sir, labangso aphuthak nanghe. Golaghat district manbe ladak ke lake. Netum ladak ke 10,434 square kilometer itum alongle. Lasi itum alongle ke nangta jumje. Itum alongle ke bang alongsi kithidun, nangtum mathanlo lake, mo neli. Nangtum jongsi nangji pulote dak media pang dang nanglo, nangtum vangno Karbi Anglong Autonomous Council a-map nanglo. Je itum alongle ke 10,434 square kilometer. Tangte sir, la Deithori Model Hospital along doctor atum avepin laso aphuthak nang. Lasi mo het ta thanlo ke ne. Doctor kave kijum dakdet kali, Deithori Medical Hospital kali, lasi state government aphan tokjir pen pilo, lapen prapjin pen nang posting aphan bor-i ponpo. Tangte sir, la PW Lahai non ke barikha apor sita keklem ponji nungkreng longte nangtum mesen atovar kachelaji aphan.